Presiden ke UDP East Kasil District ubat Titos W Khain loong bahadu menta ke parti keempat diopriang kanu ke city nomeli ke parti na mau pelang kontensi uba Eugene lingdo badong ba unomile yak election MLA hawa jarat pulai. Uloong ba ke parti kadang penskem uba Eugene undang de ukurtong ke parti hak election MLA banwan. Uloong ba ke kubor ke dailesi ke cingikran syarum seneng bat nakaliang ba Eugene umpat juong iye ruem. Nimpat yo pediang kanu ke city na kaliang ting ba Eugene bayin ong ban tertib sa parti ba inobele shoot in election hendrai na kaliang ke jungi ngidang don ka jinget ke baskam ba ba Eugene indangele ya kan election ke banwan Nakai kata orang don ke jung ane ngi ba la ju pensiun le am sa parti ba in hadu menta in pat ju pen pau ha ka parti ba in diba imdan shoot ya ka mon banyale ya ketika election tenrei leksi kenika kubur kala bandai ba kadon kanu ka jing yakren haneng harum daki kat tu kat ni leksi kala banlong na kinu degi benta tenrei nak sentur ke jung ini hadu menta impat tempau kanu ka kentin banong ba innomele shoot ya election itulah banong ke jing momen jing tasi kadai si benta kita kesin ba kajing bomwan menta kesingi la pentip nama kumbu pietip menta kesingi kadika singi lengkhu siyam jong i kepa jong i ba eskis jadi la ada penpau kata ki kumbalong ke proses kan sawan ka recommendation na ko circle bat hakajo ko puaru kumbu pietip ba ngi kum ke parti ngi la ada perai ba ki MLA ki sitting MLA kin yo bet ya ka tiket kanum dan kanun ka question ban ong ban pendu tiket ani ban nom ai tiket yo no sitting MLA lana sudah ban ai benar ni kerteng untuk ikertong shen hadin jong ni singi na kalian jong parti in session ya ka state election